eba no mumuru yuko nyago buruga totiyeraye kanyo kwana totiyere itukonda tene muragere kimyaka yane abere kuragere umuntu ana mangana bagabwa aye muti ebaruti banyugo gotebeliga kajamani ya boda boda erike kana goja sababu egento neke ebaruti simba jipara namba ki gitari namba ki isemi namba ki gaki gitabire kemuraje gaki ongeje dasigete bakogenda bikaransa bagambe ebinto bamanye goseti umuntu uchaka kuburugo mugabano ito egente ke tutatukuge kana asicinguru chinene na kila mtu asikize. Hatutaki kuona watu ambao wanajiunga pamoja iti pisampoli msaingine ambaye aliongoza sasa ameenda kukaa na vikundi fulani alafu anataka kukoroga Simba Arati ya kwamba asije akafanya kazi ya kuonekana katika kuleta maendeleo katika Kisii yetu. We don't want that. Kindly, Governor, indota getiogo seke, ayeno mumuro ito, ayeno mumuro bwense, ayeno mubazi, ayeno monto usi. Simba, iwango tokotebi. Twensi piku wa kauli moja tuko nyuma yako. Hatutaki kuona mtu anacheza na wewe. We never want that. Enabate minga njere retired assistant chief. Na hande tinta getia chechere. Cheche tinyita geti. Ya ikire bakiki huango konyoranga abagambi bakugamba. Aba assistant chief bona yambaya asinge njubale threatened. Ngamba gota so mugabana. Ekirinki. We never want that. Ayene mugambi usi okugambira abantu bagusi yonse egima. Indota itiko nyoro muntu okogosa. Indota itiko nyoro abantu bagote batagete ko ungegento gete yako torete rubunga buno boyo tutayite korora. Aso bwenye tigante bena ki aba kusindo tage to morembe. Nonya nondo kare kurwa sige torengere tinga ki ere na bwata abantu geta ko representing igo bono iga asoko burganiyo yo kana diara arato nyare. Tigato motebi na ki there is time for everything. Sasa ni wakati wa Simba Arati. Na yeye mwenyewe ajue ya kwamba ikiwa anahitaji uongozi wa Kisii aongoje na atakuja kwetu sisi ndio tutampigia kura kama anataka. Lakini asikoroge huyu. Asikoroge Simba Arati. Tutasimama kidete kumwambia ya kwamba hiyo hatutaki na hatutaki. Ndio tutaketeni amani katika Kisii yote nzima. Tunataka watu wafanye maendeleo. Simba Arati awe supported, amalize kipindi chake vizuri na ikiwezekana aende kwa kipindi kingine. Mungu awe nawe. Tuko pamoja na wewe.